Thalang, thalang. A video abang skip ri thai, lang thor thai de. Ahut si jirpo banghini dolo. Lapen labangso jirpo banghini atum ke latum ke kejok alam lok si kethan pon pon titi. Lason un ahut ba black magic keklem atum, mate black magic keklem arloso atum haladun pikpik lapen huri sai titi. Lapen rat atum aphan pamanghu atum si latum tangka lapu pen lok si kangsip titi. Kat kechodun titi. Jo lapuson, lasi alanglitum, alangliphan, labanghini ajirpo atum arnam ardom pimat hala along kedo asoitan bakat jut. Amatsi aning oilak lo lapen hadak hur chudut lo. Bajar along kadokave, hithi along kadokave ta hur chudut lo. Amatsi labanghini jirpo aphan monit atum, Roman asepahi atum vang amat nep ponchek. Oh, la banghini atum aphan nep ponchek. Amatsi ha jer ingdeng 12. Ingdeng 12 hadak, ingdeng 12 ta ha aber. Last alongsi bidamlo. Lancho ta kali. Akeng bhari bhari toktak pang-om het, pang-om het si alanglitum aphan bikok. Sita latum ke aning oi. Oh, aning oi lima. Aning oi. Amat latum abang ke ha un-an areng ta solo. Sita latum ha jer arlo si latum ke chingki chethan. Arnam alam si kechethan. Arnam alun si latum ke kelun. Arnam aphan si kiru karcho asai si keklem lima. Arnam aphan kiru karcho asai asi kethe kethe pen latum lam lun lunlo. Lapen ajo kangting ma chikli ason vanglo. La inghap anta chingpu dak dak detlo. Inghap anta krep laplo. Latum akeng along bhari bhari ha hikuli kethe pen kekok. Ahikuli kethe pen sita jokla. Chini kadi, ahikuli kethe anta jokla. Matha piklong ke labangso ajer along keton abangphu abang ke aning phere piklo. Neke ne kam ta kavelo, neke akereng masi dolonglelo. Pima laphan latum aphan penap kangsaiji, bi pame tu lang pame tu pu, seta piningve ke lapuson lo. Piningve ke lapuson si aghotona nangdokoklo. Apotsi neke upai avelo pusi alangli ke amethang kachisek anok pensi chitut chithok chithat otpo pusi kachipithiklo. Ahoklo, achithok chithat, chipat chithat otji aphansi kamathalo. Kachipithikji aphansi halabangso amonit ke apor che-enlo. Sita labangpo atum banghini ta latum katke. Halabangso sipahi keton abang kematha abang ke nelong pen mante labangso aphatek arlo kejang amonit ke atum banghini ta kaptanglo pusi kamatha. Lasi thalang, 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 thalang chipathiri tha. Netum katke ke, netum daksi do. Chipathiri tha. Netum katke. Amatsi nangtum ason kejok kelongji aphan ne kopilo keklem nangpo pusi pu. Oh, lapusi kipu. Nangtum ason dak thak kejok kelong nangji ke ne kopilo keklem nangpo. Alanglitum kipu abang ke, Hemphu Jisu aphan kroinon nang lapen nang hem isi ta kejok longpo. Laso ajo mamat alanglitum aphan ahem chiponlo lapen kadokave amek hei lang pen venlo chamlo. Lapen halabangso ajo mamat kalabang alanglitum ke Jisu Khristo aphan kroilo lapen denglo lapen chaklo. Komat atum akahini lo pulo tangte Paul lapen Silas atum along ilitum langdam ta theklong. Akam angning 16:11 nanglitum langdam te theklongji. Dak neli nanglitum pen kachethanji ning kehang ke lahelo. Ilitum ahem along ahut pen ahut akesung vang tahai. Nangphan kopine akesung kephulok pen apot nanglining chepa-oi tongri. Nangli hem me chodet pen apot nanglining chepa-oiri. Nangli hem along tomon ponrai pen apot nanglining chepa-oiri. Kopine aghotona nangli hem along dokok pen apot nangli ning chepa-oi tongri. Pima labangso pen ajok nangliphan kopine prekjek Arnam ahirjume nangkipiji tahai. Kalite nangliphan det kapejokji aphan le halabangso aphatek along kangpu-et kalidet tahai. Paul atum labangso alam chinisi, Paul atum labangso alam chinisi halabangso monit atum aphan kejok kelongji aphan isi atovar tahai. Pini komane hem ke rurai tahai, tomon pondet tahai, chikli thepi kevang pen ma ruhup tahai. Sita kopine Arnam kam keklemji do tahai. Lale ilitum chematha ba. Halabangso ningve mamat jongsi latum inghap chingpudang lo masi kat-etpo asonte, pini halabangso asipahi keton abangphu abangke ahok kejok abangphu longledetpo. Bonta alangliphan pen ajok lapu-an thedung Arnam kam klemlo, lapen kejok ta longlo. Pen ajok Arnam kopine keklemji do tahai mene. Laso kesung pen apot Arnam kopine nangliphan nangkepejok-iji ason do tahai mene. Mate tebok terai nangli korte nang don ra poriar atum ta nangli son thakthak akejok kelongji aphan isi atovar nangkangpupi tahai mene. Lasi ilitum ning kethe pen le donang, lapen ili Arnam kardom pen ta donang, lapen neliphan ta Arnam nangkardom pidunnon, lapuson thakthak alam kevanthu bomji aphan. Thank you. Apor ketang ahut jadi peme nangji.